Helo bawb, Sioned Hâf Thomas ydw I, a heddiw wi'n mynd I ddangos I chi sut I wneud colur Machlud hael. Ar gyfer y golwg yma, mi fyddai'n defnyddio rhain. Paent Wyneb du, lliw llyged, coch, pinc, porffor, glas a du, a brwsys amrywiol. Felly, wnawn ni ddechrau. Yn gyntaf, mi'n mynd I wneud llinell yn groes y wyneb gyda paent wyneb du, ond nid un sydd, un amherffaith fel hyn. Nawr, dwi'n mynd I fynd at y lliw llyged. Wi'n mynd I wneud haenau gwahanol o liwiau, dechrau gyda coch, yna pinc, piws, glas ac yn olaf du. Meddyliwch am sut mae'r awyr yn edrych pan mae'r haul yn machlud. Mae'r holl liwiau yna gyda chi'n yr awyr. Wrth wneud pob haen, ni'n mynd I gymysgu'r lliwiau gyda'i gilydd, fel ein bod ni ddim yn gweld llinell amlwg o ble mae'r lliw ni newydd wneud yn gorffen a'r lliw ni am wneud yn dechrau, fel bod y lliwiau I gyd yn llifo mewn i'n gilydd. Peidiwch â phoeni os mae'n cymryd chi amser I wneud y cam yma. Mae'n broses sy'n gallu cymryd bach o amser I gael yn iawn a'r lliwiau I llifo mewn i'i gilydd yn iawn. Felly, cymrwch eich amser. Dyna ni'r sylfaen wedi wneud. Nesaf ni'n ychwanegu'r tirwedd a'r coed. Ni'n mynd I wneud rhain fel eu bod nhw'n silhouette. Felly byddai'n defnyddio paent wyneb du. Wi'n mynd I ddechrau trwy wneud siap y tir ar waelod y wyneb. Nawr wi'n mynd I ychwanegu coed. Y ffordd hawddau I wneud coed yw gwneud llinell I lawr ac yna chi'n wneud llinellau yn groes y ffordd arall trwy dechrau'n fach ar y top a fel chi'n mynd lawr mae'r llinellau yn mynd yn hyrach. Ac yna allwch chi jyst llanw mewn rhwng y bylchau rhywbeth tebyg I hwnna. Dyna ni. Allwch chi roi faint o goed I chi moyn ar eich tirwedd chi. A fel chi'n gallu gweld, y lleiau yw'r goeden, y bellau I ffwrdd mae'n edrych. Felly os mae'n goeden fawr, mae'n edrych yn agosach. Os mae'n fach, mae'n edrych bellach I ffwrdd. Yn olaf, ni'n mynd I ychwanegu mwy o fanylder i'n llinell ni fan hyn. Ni'n mynd I wneud hyn edrych fel I bod yn cracio. A ni'n mynd I wneud hyn trwy ychwanegu llinellau bach yn dod allan. Fel hyn. Dyna chi, colur Machlud hael. Mae'r steil yma yn un dda ar gyfer arbrofi. Gallwch chi newid y lliwiau, gallwch chi newid y silhouette. Gallai fod yn un goeden fawr, allai fe fod yn y môr gyda cwch arno. Mae'r opsiynau yn ddiddiwedd. Dilynwch y camau ni wedi wneud ar gyfer hon a rhowch twist bach i'ch hunan arno. Diolch am ymuno gyda fi a gobeithio eich bod chi wedi mwynhau. Hwyl!